schon Fred an déier haut 2 Propositionen zu deposéieren, eng vun enger Revision vun der Konstitution an eng Proposition de loi, die awer anzwee datselwech Thema hunn nemelech de Statut vum Déier. Ustoss haut ze huet ginn, wie mat Petitionären heieren hunn, die hai am Haus empfänge gesinn zum Déiereschutz, alle 4 ran, dat Situationun gif ass a voice. De Bütt ass Echtens an der Konstitution Artikel 11 so zu ändern, fir ze soen, dats de Staat Déiere net nëmmen protegéiert, mé unerkennt, dat Déiere keng Sach sinn, mé liewech, sensibel wie se. An Proposition de loi huet als Bütt en Artikel am Code zivil beizefügen tëschend de Personen op d'enger Sach an de Bienmeuble op der Äner Sach, fir ze soen ne rentre pas dans la notion de bien les animaux pour constituer des êtres vivants doués de sensibilité dont la dignité doit être reconnue. Ich hoffe, hier am Haus ob eine breite Unterstützung von diesen RDR-Propositionen zählen zu können. Ich sage merci.